Désa Kubutambahan inggih punika silih sinunggil désa sané magenah ring sisi kangin Kabupatén Buléléng. Désa puniki genahnyané 12 kilométer saking kota Singaraja. Sawiréh genahnyané nampek saking pantai, désa puniki iklimnyané panes lan suhunyané 31 derajat Celcius. Ring Désa Kubutambahan puniki magenah sekolah berasrama sané ngicénin wantuan pendidikan majeng ring sisya-sisyi SMP sajebag Bali sané rauh saking kaluarga katurunan brana. Sekolah sané kawangun duk warsa 2011 puniki mawasta SMA Negeri Bali Mandara sané madué program One Man Six Trees. One Man Six Trees inggih punika silih sinunggil program ring SMA Negeri Bali Mandara. Program One Man Six Trees puniki madué arti mangda soang-soang sisya ngrawat lan nanam entik-entikan ring SMA Negeri Bali Mandara. Entik-entikan sané karawat puniki kapolihang saking sekolah lan saking sisya sané ngabakta siki entik-entikan per semester saking umahnyané soang-soang. Entik-entikan puniki katanem ring wewidangan SMA Negeri Bali Mandara sané kapah dados woh-wohan, cukud-cukudan, lan apotek hidup. Program puniki madué tetujon mangda palemahan ring SMA Negeri Bali Mandara dados ajeg lan lestari. Sadina-dina, program puniki kalaksanayang olih sisya SMA Negeri Bali Mandara sausan sekolah, sakadi ngrawat lan nyiram entik-entikannyané soang-soang. Om Swastiastu. Inggih para pamiarsa sinareng sami, mangkin titiang sampun wénten ring genah taman ring SMA Negeri Bali Mandara. Ring galahé sané becik puniki, titiang jagi ngalaksanayang wawancara sareng silih sinunggil guru ring SMA Negeri Bali Mandara. Swastiastu, Miss. Swastiastu. Titiang jagi nakénang parindikan kawéntenan program One Man. Napi nika tetujoné parindikan kawéntenan program One Man Six Trees ring SMA Negeri Bali Mandara? Sané kapertama, ngaryanin lingkungan mangda tetep asri. Sané kaping kalih, tujuannyané nyaga lan uning tetanduran sané langka, dadosné iraga nénten ngengsapang tetanduran sané langka punika lan prasida nyaga dados lestari. Sané ketiga, sané kaping untat lan paling utama, tetujuannyané ngaryanang iraga nénten kebusan santukan lingkungan sampun asri lan lestari. Inggih, suksma, Miss. Inggih, wantah asapunika sané prasida aturang titiang, kacunduk malih sareng titiang ring galah sané lianan. Sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Gék, Gék. Ya? Om Swastiastu, Gék. Nggih, Om Swastiastu. Dados titiang mataken. Nggih. Napi sané kapolihang antuk program One Man Six Trees puniki? Akéh sané polihang titiang, silih sinunggil woh-wohan sakadi puniki. Oh, kénten. Suksma nggih, Gék. Suksma. Puniki wantah entik-entikan sané katanem olih para pejabat sané rauh ka SMA Negeri Bali Mandara. Entik-entikan sané sampun katanem olih para pejabat minakadi Bapak Wakil Presiden, Bapak Menteri, lan Gubernur Jepang puniki pacang karawat lan kasiram olih sisya SMA Negeri Bali Mandara. Ring SMA Negeri Bali Mandara, Tri Hita Karana sanget kaagungan. Tri Hita Karana inggih punika tiga hal sané ngranayang bagia, sané kapadados parahyangan, pawongan, lan palemahan. Ring SMA Negeri Bali Mandara, One Man Six Trees dados silih sinunggil program sané rumasuk ka palemahan. Lianan ring punika, parahyangan ring SMA Negeri Bali Mandara dados kacingak rikala rainan. Minakadi conto, rainan Tumpek Wariga. Ring rainan Tumpek Wariga puniki, makasamian warga sekolah ngaturang bakti ring Déwa Sangkara, mangda entik-entikané setata hidup lan mabuah.